matur, ngiring mriki raga sareng-sareng nunas ica ring linggih Ida Betara Pragian Mang, dumugi astu calonarang diwéné kangkat, dumugi astu sida paripurna, rahayu rahajeng sekala kalawanang sekala. Malarapan antuk panganjali matuwéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring ganing angganin minakadi kepala dinas duwéné provinsi utawi kota, taler dané jero manggala duwéné sawidangan jagat Désa Pakraman Sesetan, sané banget kasumayang titiang, taler ring dané jero mangku sareng sami lanang istri, pamekasnyané tiang manggala Ida Betara ring pawedangan Pura Dalem Sumetan Kendal sané banget kasuciang titiang. Lugurayang semeton, manggala Ida Betara makasami, sané banget tresnasihin titiang. Nemu ring sajeroning dina mapayu becik, iraga sareng sami kawéntenannyané mapupul mriki ring ajeng linggih Ida Betara ring wewidangan Pura Dalem Sumetan Kendal, wewidangan Désa Pakraman Sesetan duwéné. Ritatkala ring sajeroning pamargi sakadi mangkin puniki, nénten wénten titios wantah iraga mapidabdab nglanturang minakadi yasa kertin iraga ngaturang ayah ritatkala palawatan Ida Betara sugra pakulun Ida Betara Ratu Ayu Tangting Mas taler Ratu Ayu Gantung sampun puput kayung kaudakan. Manut ring sajeroning pamargi satua kasatuayang, taler manut ring sajeroning sastra duwéné, ring sajeroning lontar pangratepang barong. Ritatkala iraga madué unén-unén sané mawasta barong utawi rangda, wajib hukumnya kawéntenannyané pamargi ngepel, ngrereh kayu, ala ayuning duasa, wus sasapunika ngamecikang ngodak disampun puput ring sajeroning pamargi sekala, nglantur ring sajeroning pamargi mlaspas, pamaktuk, ngratep, masilih asih, masupati ring sajeroning sekala sampun prasida kangkat, ring sajeroning niskala mangda jangkep kurmaning tasak sampun taler kangkat ring sajeroning pamargi ngrehang utawi narang dalam sebuah seni pertunjukan niki wikana odah-odah. Mangda sampunang naké alit-alit katiba antuk sot-sot ubadrawa, ayu wéra, aja wéra ritatkala nglajahang ring sajeroning sastra pingit, sastra puniki dikemas dalam sebuah seni pertunjukan sané mawasta sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksana rwa bhinéda iwang kalaning patut, dini iraga nglektek ngraga kéngkén kasayuwaktannyané satua sané kabaktiang antuk pragina duwéné. Niki sastra majalan niki. Niki wikané nak odah-odah, tan ja mabuaka iraga nylegodog mukak lontar, maca lontar, wus sapunika dipraktekkan dengan begitu saja tanpa pernah memperhatikan SOP yang benar, nika kabaos sot-sot upadrawa élingang. Mangda sampun katiba sot-sot upadrawa, sastra lontar-lontar sané pingit punika dikemas dalam sebuah seni pertunjukan, mapan pragina nginut ring sajeroning katatwaning Siwa Nataraja, tukang gamel nginutin pamargin lontar para kempoé sangkan wénten macolék pamor Siwa ngaran nika, tan iraga katiba sot-sot upadrawa. Niki salah satu seni pertunjukan yang sudah sepatutnya kita jaga secara baik dan benar. Élingang. Nah, mangkin yéning iraga maosang ring sajeroning calonarang, tan lepas kapining sané kabaos rwa bhinéda, dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan, wénten barong, wénten rangda, wénten satua kasatuayang. Barong, barung, bareng-bareng beriringan, sebuah media refleksi cerminan untuk supaya kita selalu bisa menjadi manusia yang lebih baik. Rangda pinaka manifestasi dari Betari Uma, Parwati, tedun dados Durga, tedun kadadosnyané buta lan kala. Dalam manifestasi beliau punika memiliki punang ikang dasa nama, wénten Parwati, Uma, Laksmi Durga, Raji Durga, Suksumi Durga, lan setiosnyané. Dalam lokal jenius keyakinan masyarakat Hindu di Bali punika wénten mapesengan Sugra Pakulun, Ratu Ayu Tangting Mas, Ratu Ayu Sapuh Jagat, Ratu Gedé, Ratu Alit, tur setiosnyané. Kenapa sesuatu hal yang menakutkan, menyeramkan dalam bentuk ugra, mawasta Ratu Ayu, ngudiang sing Ratu Aéng parabné? Niki cerminan ning yén ka pura da seleb layangan, da gambahan buat da delik mata, rangda buta lan kala nyén bener. Sangkaning rangdané wenang patut kasomya, disubané kapasupati, wenang patut asuci laksana ngrehang rah artinya kekuatan, réh mencari, ruh menghadirkan. Kekuatan sané napi sanéka? Tedun I Déwa. Sakti, sidi, wisésa, darma, ayu. Manut sakadi pangapti tetuek para panjak manira niki élingang. Nika tujuan daripada ngréh menika asuci laksana. Disampuning jangkep ring sajeroning pamargi punika, sangkaning wénten calonarang. Calonarang identik dengan pangliakan, élingang. Liak bisa dikatakan linggih ing aksara, léak lenga ing aksara, léak liak cara pandang, yén cara tiang liak nika sifat. Nyén ngelah sifat marah, iri ati, dengki, matsarya. Nika kabaos liak, sangkaning sing ada nak ngraosang sirah liak, nas liak, ibu guru. Élingang, nika sifat. Jani sing ada ngidang nak ngalih bangkén liak, bangkén balian maraké. Élingang. Malih jebos, sira ja madué sifat liak. Ugig ring sajeroning pamargi, niki sampun galak. Ketika manusia memiliki sebuah dua konsep, bakti lan apara bakti, bakti ten wénten simbol, pura, pelinggih, barong, rangda, banten, ten wénten, mapan déwa di déwéké. Ketika manusia tidak bisa menjalankan konsep bakti, wénten konsep apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Ritatkala Pasupati kangkat mataken, seken Pasupati Sang Sulinggih sampun ngadeg ring telawangé, yéning sampun yakin, puput, ten wénten napi malih. Tetapi ketika kita tidak yakin, niskalané ngréhang. Malih mataken, seken di ngréhang bet tedun, sangkaning ada ajang kontestasi dalam kondisi positif, calonarang media pembuktian, saja sing Pasupating Sulinggih kuat, saja sing ngréhang sampun tasak, sané mundut sopir daripada mobil tersebut, pangadeg pupudan Ida, seken ten sampun nunggal baktin rauh ring panjak, dini media pembuktian. Élingang, sangkaning niki bukan sebuah ajang kontestasi yang bersifat negatif. Niki raga mintonin ngundang sahananing aneluh ngesti neranjana ané nglarang sajeroning ngaji ugig, jin, sétan, demit, gamang, memedi, anja-anja, bergala, bergali, sahananing ané nglarang sajeroning ngaji ugig, dini tempatné tongosé ajaran Tantra Bhérawa nika diimplementasikan dalam sebuah pertunjukan calonarang. Élingang. Nah, semeton sareng sami, wau sampun akéh kaodar. Gumi Sésétan pinaka sesaltan panegul uling kaja ka tetelod, negul ngemesing sangkaning wénten pura désa, pura puseh, puseh, pusat, pusat, sangkaning pratiwimba patung Buddha, kabudan budi betelep tengah gumi Sésétan, gumi tasak. Sugra pukulun Ida Ratu Ayu Tangting Mas, kaputra adeg duén Ida Betara ring luhuring dalem segara, ngamel ring sajeroning wewidangan jagat niki, niki bukan Betara écék-écék, ampura. Sakit ngalih panglelante, panangkep balian kema mai, paling ngalih maluas kema mai, Betara ring suung matan kenal tan parunggu, nika artiné madua para suud nyakup malima ring suung matan kenal. Élingang. Iki mangkin titiang matur ring semeton sareng sami, ritatkala ring sajeroning taksu sesolahan calonarang puniki merupakan sebuah refleksi dadi raga sombong, dados iraga mekak, namun tetap dalam tatanan positif etika yang benar. Sira ja malih jebos wikan. Banten kawas pangundangé sampun. Banten lulun sétra taler sampun. Pangruatné, panyamblehné sampun. Mandala genahné sampun. Gedang rénténg sanggah cucuk sampun. Yantra simbol sampun. Aksara tulisan-tulisan suci taler sampun. Niki mawasta calonarang jangkep. Élingang. Ten calonarang surya siu. Malih bos, semeton sareng sami sané sampun ngwikan ring sajeroning adnyana, ritatkala telep ring sajeroning pamargi pangliakan duéné, élingang. Liak punika adalah sifat, liak punika lenga ing aksara, liak punika linggih ing aksara. Dasa bayu, dasa guna, panca tirta, panca geni, karingkes nanding panca dri dwi aksara, ang kalawaning ah, ongkara sungsang, ongkara ngadeg. Kija kalapa, yén ugig ya sungsangé majalan. Élingang, léak punika bukan sesuatu hal yang harus ditakuti. Ané nyah nika cetik. Pelih ban minum, mati raga. Pelih ban ngajeng, mati raga. Cetik bahasa kerennya racun. Tuang-tuang ulu. Nggih, utawi setiosnyané bebaénan. Nika yang perlu diwaspadai. Léak nika sifat wénten kode etik, ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning pun léak. Pamahbah niki, ring Ratu Ida Dané sareng sami, malih jebos ngawit calonarang duéné, jantos puput calonarang duéné, wénten pakudan Ida Batara tukang pundut. Wénten watangan Ida Batara Senin Jineng Dalem Suwung Matan Kendal. Wénten panitia duéné. Wénten pemangku duéné. Wénten sekaa gamel duéné utawi damuh pangarep Dalem Suwung Matan Kendal. Dados kintoné. Masih kedidian, dia mulai makan, dunia ya. Nggih. Tiang jamin, tiang yakinkan, sadurung puput Ida Batara masolah, budal pesu ring lurung duéné dados. Yén dot nyingaang, tungsang pajalan aja pesu ring lurungé. Yén dot nepuk gumi peteng, da majalan lurus, balik sirah kebit taman, tolih ring selangkang duéné. Yén tepuk, da malaib. Yén malaib pasti ulung, sing léak renang ulung, lian iraga jejeh. Élingang. Nggih, ika atur ida, dados, ampurayang, wantah ring calonarang yang tujuannya adalah ngruak nyomia sahananing buta lan kala dados déwa, riki tempaté raga mabalih kesolahan media tontonan lan tuntunan, bukan sebuah ajang kontestasi. Ngiring driki raga sareng-sareng mlajahang sebagai sebuah regenerasi budaya, ngajegang, nglestariang ané madan bisa dadi kalawan patut, tetep iraga nginutin sesana. Suksma, pamuputang atur, semeton sareng sami sané ngwikanang ring sajeroning yadnya, ngawit calonarang puput rauh ring Setra Gandamayu, dados ané ngelah sabuk, ané mlajah, ané meli, ané ngiwa, ané ugig, élingang. Sané ugig dados ngrauhin pintoran makasami. Suksma, menawi nuang, titiang lungsur geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi.